Syalom man banta perpulungen ni Tuhan, wari enda isapa kami kam, erpalasken Matius 5 ayat 9. Ketuahen kalak si erbahan perdamen, sebab iakui Dibata me ia anakNa. Perpulungen ni Tuhan Yesus Kristus, sada hal si perlu kal rusur sidarami i tengah-tengah doni enda e me kap nggeluh i bas perdamen. Jadi uga kita maka banci ndatken perdamen, ntah pe kedamen i tengah-tengah kegeluhenta, otomatis hubungenta harus mejile ras Dibata. Orang yang memiliki hubungan yang baik dengan Tuhan, hidupnya pasti penuh dengan kedamaian. Melala pe ujian-ujian sekitarna, tapi dame lalap pusuhna. Mbue pe persoalen-persoalen si reh, tapi tenang lalap pusuhna. E maka kalak si nggeluh i bas kedamen, e nge maka banci maba kedamen man jelma si deban. Seseorang yang sudah menerima kedamaian, ketenangan hati dari Tuhan Yesus Kristus, dia bisa mentransfer kepada orang lain. E maka labo mamang ateta, adi lit jelma meriah kapna rusur erbahan persoalen, meriah kapna rusur nggejeki, meriah kapna rusur adi lit persoalen, lit perbeben. Itulah ciri-ciri orang yang tidak memiliki kedamaian dan ketenangan dalam hidupnya. Karena seseorang yang memiliki ketenangan dalam hidupnya, otomatis dia suka membawa kedamaian. Seseorang yang memiliki ketenangan hati dalam hidupnya, dia selalu suka membawa ketenangan bagi sekitar dia. Tapi kalak si labo ndatken ketenangen, kalak si labo ndatken kedamen i tengah-tengah kegeluhenna, ku ja pe ia lawes, labo pernah ia maba kedamen. Maka wari enda lit janji Dibata man banta. Kalak si erbahan perdamen, kalak si rusur maba kedamen man jelma si deban, ia iakui Dibata me anakNa. Ateta min kita enda iakui Dibata jadi anakNa me bage. E maka babalah rusur kedamen ku ja kita lawes. I tengah-tengah jabu, kitalah sebagai sumber kedamaian dan ketenangan. Malem ate perbulangen ras anak-anak e je kita nandena. Malem ate ndehara ras anak-anak, adi i je bapana me bage. Jadi kekelengen ni Tuhan i jenda isingetken man banta, makana kalak si maba perdamen, kalak si maba kedamen, iakui Dibata me ia jadi anakNa. Kita si enggo ngaloken Kata Dibata wari enda, marilah sibenaken i bas dirinta nari, berdamai dengan diri sendiri, berdamai dengan Tuhan, sehingga kedamaian itu kita dapatkan. Kenca enggo sidatken kedamen e, otomatis sanggup kita berdamai dengan orang lain. E maka lanai rusur nembeh teta kalak, lanai rusur cian teta kalak, me bage, lanai rusur sidarami kekurangan ras kesalahan kalak si deban. Orang yang hidup di dalam perdamaian, dia bisa selalu berpikir positif dan bisa melihat kelebihan orang lain. Tapi kalak si langa ndatken kedamen, dia tidak suka melihat orang lain merasa dame. E maka gampang nge ngenca bagela. Adi siidah rusur jelma e, begitu dia datang, dia membawa keteduhan, itu adalah ciri-ciri orang yang memiliki kedamaian dalam hidupnya. Tapi lit ka bage ia reh, mis ka lit i je persoalen ibahanna, mis ka lit i je gejek ibahanna, itu adalah orang-orang yang tidak memiliki kedamaian dalam hatinya. Orang yang memiliki kedamaian dalam hatinya, dia selalu membawa kedamaian dan ketenangan ke mana pun dia datang. Tapi orang yang tidak memiliki kedamaian dan ketenangan dalam hidupnya, dia juga tidak bisa membawa kedamaian bagi orang lain. Salam sehat man banta.